Bonjour, c'est Marion Rayonne. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je poste un truc que j'avais encore jamais fait auparavant, mais j'ai l'inspiration et j'ai trouvé ça magnifique. Aujourd'hui, je vais vous lire un poème de Baudelaire, issu des Fleurs du Mal. Voilà. J'ai retrouvé ce livre dans ma maison d'enfance, je l'ai pris, j'ai voulu tout simplement le mettre avec mes oracles pour m'en servir comme d'un oracle, si vous voulez. Et je me suis dit, tiens, je vais prendre une page au pif du coup et lire. Et je suis tombée sur ces poèmes et je sais pas, j'ai senti l'inspiration de les lire à voix haute. Et je me suis dit, mais pourquoi pas m'enregistrer? Peut-être que ça peut plaire à d'autres personnes. Et puis c'est tellement beau. Voilà, je vous laisse avec le poème. Le titre est Les petites vieilles. Et c'est destiné à Victor Hugo. Dans les plis sinueux des vieilles capitales, où tout, même l'horreur, tourne aux enchantements, je guette, obéissant à mes humeurs fatales, des êtres singuliers, décrépits et charmants. Ces monstres disloqués furent jadis des femmes, Éponine ou Laïs, monstres brisés, bossus ou tordus, aimons-les. Ce sont encore des âmes. Sous des jupons troués et sous de froids tissus, ils rampent flagellés par les biais iniques, frémissant au fracas roulant des omnibus, et serrant sur leurs flancs ainsi que des reliques un petit sac brodé de fleurs ou de rébus. Ils trottent tout pareils à des marionnettes, se traînent comme font les animaux blessés, ou dansent sans vouloir danser, pauvres sonnettes, ou se pend un démon sans pitié, tous cassés. Qu'ils sont, ils ont des yeux perçants comme une vrille, luisants comme ces trous où l'eau dort dans la nuit, ils ont les yeux divins de la petite fille, qui s'étonne et qui rit à tout ce qui reluit. Avez-vous observé que maint cercueil de vieilles sont presque aussi petits que celui d'un enfant? La mort savante met, dans ces bières pareilles, un symbole d'un goût bizarre et captivant. Et lorsque j'entrevois un fantôme débile, traversant de Paris le fourmillant tableau, il me semble toujours que cet être fragile s'en va tout doucement vers un nouveau berceau. À moins que, méditant sur la géométrie, je ne cherche à l'aspect de ses membres discords combien de fois il faut que l'ouvrier varie la forme de la boîte où l'on met tous ses corps. Ses yeux sont des puits faits d'un million de larmes, décreusés qu'un métal refroidi paillota. Ses yeux mystérieux ont d'invincibles charmes pour celui que l'austère infortune à l'état. Deuxième partie du poème. Il y a 4 parties, c'est ça. De Frascati, défunt Vestale énamourée, prêtresse de Thalie hélas, dont le souffleur enterré c'est le nom, célèbre évaporée, que Tivoli Jadas ombragea dans sa fleur. Toute m'enivre, mais parmi ces êtres frêles, il en est qui, faisant de la douleur un miel, on dit au dévouement qui leur prêtait ses ailes, hippogriffe puissant, mène-moi jusqu'au ciel. L'une par sa patrie au malheur exercé, l'autre que son époux surchargea de douleur, l'autre par son enfant madone transpercé, toutes auraient pu faire un fleuve avec leurs pleurs. Troisième partie. Ah! Que j'en ai suivi de ces petites vieilles! Une, entre autres, à l'heure où le soleil tombant, ensanglante le ciel de blessures vermeilles, pensive, s'asseyait à l'écart sur un banc, pour entendre un de ces concerts, riches de cuivre, dont les soldats parfois inondent nos jardins, et qui, dans ces soirs d'or où l'on se sent revivre, versent quelque héroïsme au cœur des citadins. Celle-là, droite encore, fière et sentant la règle, humait avidement ce chant vif et guerrier, son œil parfois s'ouvrait comme l'œil d'un vieil aigle, son front de marbre avait l'air fait pour le laurier. Quatrième et dernière partie. Telle vous cheminez, stoïque et sans plainte, à travers le chaos des vivantes cités, mère au cœur saignant, courtisane ou sainte, dont autrefois les noms partout s'étaient cités. Vous qui fûtes la grâce ou qui fûtes la gloire, nul ne vous reconnaît. Un ivrogne incivil vous insulte en passant d'un amour dérisoire sur vos talons gambas d'un enfant lâche et vil. Honteuse d'exister, ombre ratatinée, peureuse le dos bas vous côtoyez les murs, et nul ne vous salue, étrange destinée, débris d'humanité pour l'éternité mûre. Mais moi qui de loin tendrement vous surveille, l'œil inquiet fixé sur vos pas incertains, tout comme si j'étais votre père, ô merveille! Je goûte à votre insu des plaisirs clandestins. Je vois s'épanouir vos passions novices, sombres ou lumineux, je vis vos jours perdus,
Mon cœur multiplié jouit de tous vos vices. Mon âme resplendit de toutes vos vertus. Ruine, ma famille, ô cerveau congénère, je vous fais chaque soir un solennel adieu. Où serez-vous demain, Ève octogénaire, sur qui pèse la griffe effroyable de Dieu? Merci beaucoup d'avoir regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser un like si cela vous a plu, si vous trouvez que ma lecture n'était pas trop mauvaise. Abonnez-vous à la chaîne, n'hésitez pas à partager ça si vous avez la corde sensible comme moi à ces choses-là. Pleine en plus de symboles et de sous-entendus. J'adore tellement la littérature. Je vous dis à bientôt, tête dans les étoiles, pieds sur terre et cœur bien vivant. Tchuss!